ngasi blog asidi khoigi Jaribond gi bhamonleikai da aigi marup koi ojit soibam gi yumda tarpon gi thorom ama mya mineng taminasi hajik uriba maige asi makhoigi khoigi Turel Leiba maige ni som salaga khoigi Turel hajik mangdo uriba school asi Joy Kumari Maitai LP school ni som site na khoigi Turel si Turel se kalima me ba kathagal Turela kathagal Turel se koi changi ba mai ke si koi gi kathagal Turel gi ningthida ba saktam si mayam da mineng tanjage yengbiu si kathagal Turel ni mang da seli basi son wangdana koi konung lakai ahan bada aigi channel asibu yengbiriba kwai tarabu thagatsari to ngasi sidi aigi marupsiga bhamonleikai aigi marupsigi maming ajit soibam makhoi gi yumda makhoi gi tarpon gi invite ngasi gi tarpon se mi kya muk keno to bono ngasi gi tarpon se mi cham jang khai charangna dum mi cham jang khai mi nang na mayam da invite to mi cham jang khai mi cham jang khai koi gi keno disiga koi thongiba pujari sina karam karam mafam gi no koi madharige aiga Vishnu atopa imanaba singdi kam tawi han nataba nangna tawjaba aina tawdure imanaba taramu ngasi gi koi gi keno se koi gi koi mathel magoi hai tare natra si charaw kuma kyamu oini mathel magoi je charangna tarit taruk tarit na tarit keno ma koi tera pami ma horom do tera pami hom do siden angoi yamna koi gi chahi jam chatpa chahi chani muk suba ga in togi bodo dugi tera atek bodo ada hai dabase natra yamna phajaba yengbiu mayam se Turel gi ningthiraba oi lengoi chor taba sing sonda kadang chalaga di thong se hojik ji uro da tera pambi ma tek tuna ta dno leibasi chahi jam jang kai chani suba tera pambi duni khoi hajik Turel lagi khoi gi kakale o sigi transformer chera keno class 7 8 tam go degi swai se dum le ko doi han ba sing dok pane ba o kui na sim pham dida le ra bun hello hello eh chal de bare na o hajik khoi na si chali base han na bhamonleikai gi lambi manangi lambi kala sara hoi le o hujik mang da khoi uchali ba khoi gi sigi NDC sigi lambi si khoi kalasra khewa dagina gagla sura khewa phawba chatpagi chalanamba lambi ni yengbiu yengbiu hojik mangda khoi sajana pambi amasung boroi pambi nakal siga khoigi yengbiu jingmang do lambi gi nakan do thari ba manari pambi asi ngasi dagina chahi aina khangbuda kunthra mamang dagi su aina siga lakpa bandam da sumai tona hobas gi phibam se hujik phabadum hori yamna phajan hori manari pambi yengsi tasengna manari pambi se yam thina phajana howi khoi thari ba yumbu singchina su phajana maintenance taw mare sigi lambi sini hana gagla sura bridge tagina thong dagina somna kan gi kalasra gi khewa phawbo pharom lambi ni yengbiu so gi lambi ko na se kodom do man ngangoi ni da lambi si asomdo on chakre o hajik siga laiba lambi se ningi se si lambi se aha aji meiti gi lam ngata ni se hojik lam mayam dai se meiti gi lam ngata ni se एकदम pak na hojik lei asa se hajik ai camera mang do uri base ko yum taramba meiti gi yum taramba si meiti gi lam ngata ni tuyen je mo yude mo yo lei tuyen bang meiti gi ngata ni bhamonleikai ba
ꯕꯥꯃꯣꯟleikai ꯕꯥꯃꯣꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯡꯅ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯦ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯅꯨꯡꯐꯧꯅꯤ ꯑꯣ ꯁꯤ ꯑꯇꯣꯡꯕꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏ ꯀꯤꯟꯊꯈ꯭ꯔꯃꯤ ꯀꯤꯟꯊꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏ ꯀꯤꯟꯊꯈ꯭ꯔ ꯇꯥꯎꯈ꯭ꯔꯃꯤ ꯑꯣ ꯐꯖꯅ ꯁꯤ ꯆꯥꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯩꯁꯅ ꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯐꯪꯉꯦ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯁꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯗꯣꯝ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯊꯔꯛꯄ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣ ꯁꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯁꯤ ꯕꯥꯃꯣꯟꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯅꯤ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯅꯧꯅ ꯊꯣꯟꯕ ꯏꯟꯗꯤꯔꯥ ꯌꯥꯏꯔꯣ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯒ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯥꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯏꯟꯗꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯏꯟꯗꯤꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅ ꯅꯣꯇꯨꯟ ꯕꯖꯥꯔ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝꯒꯣꯟ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯂꯣꯏ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯂꯥꯡꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯠꯆꯥ ꯍꯩꯂꯥꯡꯗꯤ ꯆꯠꯀꯩꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯠꯆꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯃꯣꯟꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤ ꯑꯣ ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣ ꯁꯤꯒꯩ ꯃꯦꯟ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯀꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯨꯠꯊꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯀꯥꯏꯔꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯏꯟꯗꯤ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯑꯣ ꯁꯤꯒꯩ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯈꯤꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯥꯗꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯔꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯏꯇꯩꯃꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯦꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯏꯇꯩꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯣ ꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯟꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯆꯪꯉꯝꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯀꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎ ꯖꯨꯡꯖꯨꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯣꯠꯅꯤ ꯔꯣꯠ ꯁꯤꯃꯦꯟ ꯑꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯦ ꯀꯤꯟꯊꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯤꯟꯊꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯀꯤꯟꯊꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯟꯊꯗꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯥ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯪꯁꯟ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯐꯪꯁꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯒꯂꯥꯁꯨꯔꯥ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯗꯨꯋꯥꯔꯕꯣꯟ ꯁꯤꯜꯆꯔ ꯐꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯁꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯁꯟ ꯃꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ এখন দুধ দেয় নিগু কাকি দুধ দেয় নন ꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯅꯥ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯌꯥꯏꯅꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯃꯣꯟꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯌꯥ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯗ ꯇꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯥꯏꯂꯣꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯀꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯄꯌꯥ ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯀꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯌꯥ ꯁꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯆꯥ ꯑꯣꯏꯗꯤꯠ ꯁꯣꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅꯤ ꯖꯣꯏꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯦꯜ ꯄꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ 1970 ꯑꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯁꯔꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤ ꯑꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯒ ꯍꯦꯗ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯒ ꯇꯝꯃꯛꯏꯃꯤ ꯑꯣ 1970ꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 1970ꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅꯤ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯣ ꯇꯝꯃꯛꯏꯃꯤ ꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ
Hujik tarpon ngasigi laigi thorom tawra matungda mayam thangna bagi one time bottle sing mineng tabiu hujik mangda ikoina uriba tasmar asigi makhongda aigi ngasigi tarpon gi thorom kachariba oji subamgi maki mababung asina ngasidina chahi 2009 da thabak ama subagi changlubada sor orakpa siga tawri film asi barrel gi mauta direct oina samjatbani aigi marupki mapabung thawai tatpagi mongda thodok thobudagi hingduna ngasi mayamda uchariba seba tawjariba aigi marupki mapabunggi